esimene aste on D, sest me oleme D-mollis. D. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 5, 6, 5, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 1, 1. Kordab ja teine pool. 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 4, 5, 5, 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Võtmemärgiks BES. Laulame noodi nimedega. D, F, D, F, D, F, G, A, G, A, B, S, A, G, A, B, S, A, G, F, F, D, D. Ja kordab. D, F, D, F, D, F, G, A, G, A, B, S, A, G, A, B, S, A, G, F, F, D, D. Teine pool. A, D, D, F, D, A, D, D, F, D, A, B, S, B, S, A, G, F, A, D, D, F, D, A, D, D, F, D, A, B, S, B, S, A, G. Teine pool lõpeb teise lõpuga. A, G, F, D, D. Selles tantsus on ainult 6 nooti. Esimene aste D teise keele peal, 4. sõrm. D, teine aste E, lahtine keel, madal 3. F, väga selle pulga lähedal. F, G, A, 5. aste, 3, 4, 5 ja 6. aste. 5, 6, 5, 4, 3. Teine, esimene ja ütlen noodi nimedega. D, F, D, F, D, F, G, A, G, A, B, S, A, G, A, B, S, A, G, F, F, D, D. Ja kordab. Nüüd ütlen astme nimedega. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 5, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 1, 1. Teine pool. Kvindihüppe. 4. sõrm hüppab E keele pealt A keele peale. Sama asi numbritega. 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 5, 6, 6, 5, 4, 3, 4, 5, 5, 5, 1, 1, 3, 2, 1, 5, 1, 1.